on teid siin kõiki näha . mul on tõsiselt hea meel , et jälle on kevad käes ja alati kevade algusega kogunevad ka siis nõndanimetatud digiinimesed kokku ja räägivad , mida nad on siis selle pika talve ja ilusa suvega teinud . täna on meil selles suhtes natukene eriline päev , et meil on siin nagu kaks konverentsi , meil on õpilased ja on ka siis õpetajad ja õpilastel on täna selline vahva tähtis päev , kus nad siis räägivad oma konkursi töödest , kuidas nad tegid seda , milliseid mõtteid neil see tekitas , miks nad seda neid asju üldse tegid . ja sellel aastal need konkursid on olnud väga-väga põnevad , nii et ma arvan , et õhtu , kus meil toimub nende õpilaste autasustamine , kuulete ja näete päris palju põnevaid asju . Teile aga soovin tänaseks päevaks hästi palju mõtteid , kuigi öeldakse , et kui juba konverentsil võtad ühe mõtte , siis on konverents täiesti korda läinud . infoks ütlen ka seda , et kõik ettekanded saavad üles meie konverentsi veebi , nii et hiljem saate veel neid ettekandeid vaadata , võib-olla mõnda mõtet täpsustada , kui vaja on . kõik need salvestused tulevad üles , nii et kui teil on kolleege , tuttavaid , kellele te leiate , et see kuluks marjaks ära , siis saate ka temale suunata ja öelda , et kuule , vaata , kuula , et jõle lahe asi , kuulsin seda seal . mul on veel üks palve , et olge nii head ja pange mobiiltelefonid vaikse peale , siis me ei sega iseennast tähtsate mõtete mõtlemisel ja ei sega ka esinejaid . sest muidu tekib selline mulje , et nüüd peaks nagu vait olema , tasa olema . ja lähmegi siis tänase päevaga edasi , et annangi sõna Kristi Vinterile , kes on Tallinna Ülikooli kasvatusteaduskonna direktor ja kes juhatab meie esimest sessiooni .